لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Изображениш йолуш хӀуманаш хуьлу боху беран. ТӀаккха и хӀуманаш йолуш одежда лела мегаш юй боху. ТӀаккха игрушкашна хуьлу боху тӀехь изображениш. Духар тӀехь чохь са долуш хӀума иза хилахь, изображение. Тайп-тайпана хуьлу, чохь са долуш билгал, чохь са долуш хӀума цунна тӀехь хилахь, масалан, адам хуьлийла иза, акхаро хуьлийла иза, иза лела мегар дац, Аллаху аӀлам. Иза мел кӀезиг ду аьлча, нежелательно ду аьлла иза. Ткъа иза чохь са долуш йолу хӀума ю, ткъа сурт ду иза. Делан Элчано суртанах лаьцна хьадисаш вайна хууш ду уьш, тӀаккха и малик герга догӀур дац аьлла меттиг ю. ТӀаккха цунах ларвала веза бусулба саг. Цунах ларвала веза бусулба саг. Илла-билла шен бер ларво деза, цо шен керахь долуш долу. Шена тӀехь йолуш йолу ответственность цо кхочуш еза, берийн, масалан, шен харжа йиш яц, шен эца йиш яц, кхо ваха ван цунна иза эцча, кхо дайча хуьлу цуьнга къа. И цундела кхунна дӀаяздора иза. И цунах ларвала веза цу хӀуманах, шорта карайо, лехча карайо, тӀехь сурт доцу хӀума карайо. Масалан, цхьа силуэт эр ду-кх вай, силуэт ма проблема яц, Аллаху аӀлам, масалан, цхьа бӀаьргаш доцуш, батт йоцуш, юьхь йоцуш, я цхьа корта боцуш, масалан, цхьа силуэт хуьлу-кх, цхьа иштта форма санна. Иштта хӀуманаш проблема яц. Именно сурт, бӀаьрг, куьг, хӀума долуш, цу чу са долуш йолу хӀуманах тера йолуш хӀума хилча, и сурт ду олу цара. Цхьаболчара юьхь ю аьлла сурт. Хьадис ду цу хьокъехь деана, гӀийла хьадис. Сурт иза, вай юьхь иза сурт ду шуна аьлла. То есть юьхь дӀаеккхича сурт ца хуьлу аьлла Ӏеламнаха. Цундела цара силуэт йо, адамийн силуэт иза хилахь а, даже просто форма хир ю иза, но цунна иза сурт ца лору цунах. И цунах иштта хӀума ларво деза. ТӀаккха я тӀехь корта боцуш хуьлийла иза, масалан, хуьлу-кх, ша, масалан, футболки тӀехь дегӀ хуьлу, и корта а боцуш, и окхунна, масалан, корта болуш санна, цунна корта цхьа, иштта а хуьлу. И корта боцуш хуьлийла иза, я силуэт хуьлийла иза, иштта хӀуманашка, Аллаху аӀлам, галдаьлла ма дац, я цхьа машенаш хуьлийла цу тӀехь. Чохь са доцуш йолу хӀума, милла хӀума хила йиш йолуш ю, гӀала ерг хуьлу, машенаш тӀехь ерг хуьлу. Да, иштта хӀума харжа еза ша хоржуш хилча берана, и берана привыкнуть дийр ду цо, цунна хаа хуур ду, и жима долуш дуьйна дӀа мегаш доций. Да, цунах иза ларвала везаш хӀума ду иза, муха дийцча. Да, шен бер ларво деза бусулба саго, жима долуш дуьйна дӀа музыках ларво деза, хьарамаш долу хӀуманах ларво деза. ТӀаккха иза даже игрушкаш елехь а, игрушкаш а, масалан, юьхь дӀайоккхуш, бӀаьргаш дӀадохуш, я ма хуьлу, масалан. Амма игрушкана исключение еана, Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, Делан Элчан заманехь Ӏайшате а, кхечара а ловш игрушкаш, куколкаш хилла, тӀаккха цунах, церан хьокъехь исключение еана, но гӀолехь дерг Ӏеламнаха ма-аллара, и цунна юьхь дӀаяккхар ду олу цара, юьхь тӀера, масалан, бӀаьргаш хуьлийла, уьш хӀуманаш дӀаяхар, иза цунна хьисап ца хилийта. Иштта хьал ду цу хьокъехь, валлаху аӀлам.